Hello, my friend. We are going to learn in this video forms of verb to be. Forms of verb to be for a senior or a dignitary. For a senior or dignitary, let's be mindful of how we use pronouns. So the equivalent of is Iyom, Alou, Iyen, Aloa. I just wanted to remind you, these are singular. They are not plural forms. We usually have common mistakes about these particular verbs. ብዙሕ ሰብ እሳቶም እዮም ይብል እሳቶም መጺኦም ኣለዉ ይብል እሳተን እየን ጌጋ እዩ እዮም እዚኣተን እዘን ፎርምስ እዚኣተን ንጽል እየን ግን ንዓበይቲ ሰባት ናይ ክብሪ ንጥቀመሉ ዓናቅጽ እዮም እዚኣቶም ስለዚ ክንዝክሮም ይግባእ ድርብ ኣይኮኑን ንጽል እዮም ናይ ክብርታት ንጽል እዮም ጽቡቕ ኤግዛምፕል ክንርኢና እዚኦም ክልቲኦም እዮም and ኣለዉ this is for senior male or dignitary Ian and Aloa is for senior female or dignitary. Let's see the example now. Let's put example. እስቲ እንታይ ክብለኩም ጸኒሐ እሶም ድርብ ኣይኮነን ንጽል እዩ እሳቶም እዩ ድርብ እሳቶም ዋላ ናይ እሶም ድርብ ክኸውን ይኽእል እዩ እሳቶም እያቶም ኢና ንብል ንሓደ ሰብ ግን እሶም እዮም እንተዳ ናይ ክብሪ ኣጻዋዓ ንጽዋዕ ኣለና ንዛረብ ኣለና እሶም እዮም ኢና ንብል ወይ ከዓ ሰንየን ኢና ንብል ሶ እዮም ንጽል እዩ ንድርብ ንብዙሓት ንጥቀመሉ ኣይኮነን ግን ኣብ ትግርኛ ብዙሕ ጊዜ ብጌጋ ንጥቀመላ ኢና ነዚኣ እሶም እዮም ኣቦይ ኣማኒኤል እዮም ኣቦይ ታደሰ እዮም ኣቦይ ዓሊ እዮም ኣቦይ ዓብድራሕማን እዮም ኣቦይ ሳምሶም እዮም ከምዚታት ኢና ንብል እሶም እዮም in English simple ያቦ ኸላ he is ኢና ንብል yes እሳቶም ኣቦይ I mean እሶም ኣቦይ ሳምሶም እዮም እሶም ኣቦይ ሳምሶም እዮም he is Samson is an older man yes ኣቦይ ሳምሶም እሞጹ ኣለዉ ኢና ንብል ኣቦይ ሳምሶም ይሞጹ ኣለዉ is a single person ኣቦይ ሳምሶም ሞጹ ኣለዉ Samson is coming እሰን ኣደይ ትርሓስ ኣደይ ለምለም እሰን ኣደይ ሓዳስ እየን እሰን ኣደይ ሓዳስ እየን she is Hadas is an older woman so remember that she is substituted with እሰን ኣደይ ሓዳስ እየን እሰን ኣደይ ሓዳስ እየን okay እሰን ይመጻ ኣለዋ እሰን ይመጻ ኣለዋ she is coming ቀሺ አማኑኤል እዮም he is priest Emmanuel ቀሺ አማኑኤል እዮም so እዮም ኢና ንብል because he is he could be like older person also he has a title I mean religious title so we use this እዮም you know ቀሺ አማኑኤል እዮም ቀሺ አማኑኤል እዮም he is priest Emmanuel መምህር ማሪቆስ እዮም መምህር ማሪቆስ because teachers are respected in our culture so መምህር ማሪቆስ እዮም መምህር ማሪቆስ እዩ ኣይንብልና ወል ይበሃል እኳ እንተኾነ usually ከነኽብሮ ንሰብ ግን መምህር ማሪቆስ እዮም ኢና ንብል he is teacher ማርቆስ እሶም ሙፍቲ እዮም he is religious leader ከምዚታት ኢና ንብል ስለዚ ከዳናግረና እቲ ናይ ክብርታት ኣጻዋዓን እቲ ኦርዲናሪ ንጥቀመሉ ቋንቋን ክንፈላልዮም ክንክእል ኣለና ኣብ ትግርኛ መብዛሕትኡ ግዜ ተናይ ክብርታትን እቲ ናይ ተራ ኣጻዋዓን ኩሉ ስለንደባልቆ እዩ እቲ ጌጋታት ንፍጽሞ ስለዚ ፈላሊና ክንርድኦም ይግባእ I hope ኣብዛ ቪድዮ እዚኣ ነፂራትልኩም ክትከውን ተስፋ ገብር
ነፂራትልኩም ትኮን ተስፋ ንገብር so revise ገብረን ዚን quickly equivalent of is እዮም ኣለዉ ንተባዕታይ for male gender en ኣለዋ is for female gender for senior male or I mean when I say that this one is for senior female or dignitary and the top one this one are for senior male or dignitary all right እዮም ኣለዉ I wrote them here clearly I hope you understand them thank you for watching I hope I made it clear and see you in the next video